Presiden minta dalam waktu 1 minggu, ini ada langkah konkret, karena Presiden sendiri sudah batuk, katanya udah hampir 4 minggu. Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk. Tadi saya diundang ini sebagai Menteri ad interim SDM, tapi dari segi pariwisata sudah ada beberapa kegiatan yang mendapatkan catatan. Mesti seperti misalnya ada lomba lari maraton internasional yang di sekitar Jabodetabek ini ada catatan mengenai kualitas udara yang tidak sehat. Nah, ini banyak sekali para calon peserta sports tourism atau wisata berbasis olahraga ini yang mempertimbangkan ini. Dan jika tidak ditangani dengan baik, ini akan berdampak buruk terhadap reputasi maupun juga penyelenggaraan event tersebut. Dan akhirnya berdampak juga kepada penurunan minat untuk berwisata terutama di wilayah Jakarta yang tetap menjadi gerbang wisatawan nomor 2 setelah Bali dan Kepri, 3 teratas untuk kunjungan wisatawan mancanegara.